Waktu disayang-sayang. Sayang, sayang. Ih, né mara jeg. Mara mulih kali jani. Ah, uli jeg kan bisa aja. Cek. Mubuara kan. Apa derang sini ya? Ah, matakon derang nasi. Mo, taluh goréng ibangé padidi mo. Cek, sing tawang. Taluh goréng? Men, ija ngalih pis, bisa betelah. Sing tawang makiré Galungan. Cek, sibuk né. Halo, derang nasi. Jeketa malu kanggoang. Jangan pis kali jani nagih derang nasi apa téh? Cek, makiré Galungan sing ngerti? Nah, amen banten to pang luung, jeruk pang sangkis, apel pang New Zealand, apang meconger misi barak, mecengis cantik kayak saya nih loh. Warna merah, gitu. Ngerti apa sih, Bang? Cek. Ayo, Jero. Ah, yang kita, kakak sebelah, saya modal aja. Sing tepuk nih, saya ane bejeget kéné. Yang kakak sebelah, nuturang Opah Yumbi. Lo sebelah ada, Bu, cara ogoh-ogoh payasané. Bisa ogoh-ogoh, ya, mesti paling, tinggal tepuk. Tepuk Sariun Seri nih, sing tepuk Sariun Seri. Si tawang Yun Seri. Hah, si tawang? Aduh, males gue ngomong, cek lengah. Aduh, pusing kepala saya, nawang. Ya, Pak. Ah, yang penting saya jadi kayak kembali deh. Yun, beda kedatang. Tiang tusing sabar, nyantosang ragan beli. Aduh, né lo. Kanggoang mana kéto busung? Wéh, cek makejang mahal jani. Berarti kurenan tiangé meli busung nih. Cek mahal-mahal saja lo jani di peken lo. Kalau rainan lo sih, oh. Amen rainan, menék, bedén manis rainan tuun lo, Bin. Kanggoang banten biasa kan gaé lo. Kéné alé-aléné kenyat lo. Tuh Madé kondén mayah SPP. I Komang lakar mayah les. Eh, pusing bener lo. Sing kéngkén, yang penting raga ikhlas, bersyukur. Sing pocol beli juang itu lo. Iyalah. Mantap dah. Mu, daripada makengan, ada nak makan malu mu. Ada jukut unde, sambal bongkot, ayam betutu. Eh, sambal bongkot lo. Tuh di pohonnya, Mak. Tuh mara aja. Idola beliné tuh. Nah, makan lu nah. Makan lu, makan. Halo, ha. Om Swastiastu, Madé Uli. Swastiastu, Nopi. Kéngkén di kéto tuh kenyalain jegég. Ah. Jegég, jegég. Mula, beli sari Yun Seri kan? Yun Seri uli dija? Nih, sing tawang Yun Seri. Oh, panak Mémék Sobrat tuh. Sing tawang Yun Seri. Kada nak nyén, Nopi. Mengéngkén nih, Mbok Dék. Apa? Galungan mejahitan lah. Kéngkén sih nih, sing nawang Galungan. Eh, mejahitan kok nih kali jani. Aduh, Mbok Dék, amen yang, oh, sing kanti mejahitan cek aduh dagang be. Nih, kéné nih, nih, gantung-gantung, meli segala, apa tuh yang kanti dagang yang ngempengin gén. Nih, nah, adi nuang nah. Segala gantung-gantung di peken né ada, né peconger dua, né melakar dua, lakar telu, apa bén sampean lama? Nih, ané nyengir giginé mecaleng, ané senyum sareng jegég. Nah, ada Mbok Dék, deribet-ribet kali jani Mbok Dék. Eh, ada aja ke jani nuturang Opah Yun Bin ya. Ya. Aduh. Kan yang besar Yun Seri jegég. Aduh, sing mana tuh kamu jahitan, Dék? Biar ja kéné, kéngkén ja bisané kéto, kanggoang, yang penting kan ikhlas. Eh, kada Mbok Dék, saya ikhlas. Pak, ada apa, Pak? Pak, nak Bali nak Jawa? Saya orang Bali, tinggal lama di Jawa, Pak. Oh, mau nanya jalan durian di mana, Pak? Jalan durian itu, waduh, di sana kayaknya, Pak. Oh, iya, iya. Makasih. Makasih ya, Pak. Ya, Pak. Cek apa kadéné ajak mai nutur Yun Bin, cang orang soal keikhlasan. Eh, kadéné yang sing ikhlas, yang nak ikhlas masih Mbok Dék, makejang to kebeli nak ikhlas, tawang dengan hati setulus ikhlas daripada kéné ribet-ribet nyan sambil ngerumah sih. Adi mai jok ngegas. Kéngkén kan Mbok Dék malunan orang yang sing ikhlas aja bisa ketawa. Alah, masa galung-galungan kéné nak sing pada sibuk majahitan, ya malah melali-lali. Kéngkén. Yang penting kan bepragat, bemeli. Ih, kéngkén. Eh, meli, meli. Ih, sampian ke kéné. Juari kan ngédéngang né, wak nak sugih. Eh, kéné bentuk sampian né. Juari lah, udah sing juari ngédéngang pegaén pedidi daripada kamu meli, nyén kaédéngin. Eh, biar oh, yang penting meli jegég daripada kéné kadén. Oh, kamu aku ngendogin anak, ah? Enak ganjak. Nih. Ih, ih, daripada kéné sampiané apa né sing pengat peat peot kija-kija is sareng ngaé. Eh, belah nyai memunyi nah. Peat, peot, peat, peot. Bungut nyai né pasti ngerepet. Ih, balikin. Waduh, waduh. Wéh, wéh, wéh. Waduh, tambah kacau ini. Wéh. Kan kena nyai. Apa saja tadi bungut nyai né pasti ngerepet. Ah, apa aja dong, gue itu. Apa sih kok udah ngadu? Eh, jangan ribut. Eh, jangan ribut. Jangan. Eh, sing ada jangan durian kok. Eh, itu urusan Anda, bukan urusan saya. Hah, tahu deh. Kamu diam, kenapa sih ikut-ikut? Eh, Yang, Yang, kok wajahnya mirip kamu ya? Eh, Yang, kamu ngapain sih? Oh, ya. Ijo, kan? Eh, sudah. Eh, sudah, sudah. Wih, nyakitin. Sudah, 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 sudah. Eh, sudah, sudah. Ah, sudah. Ngeri. Mau buat, mau beli, itu yang penting ikhlas. Hari raya Galungan itu harus happy. Ya, betul. Itu tetangga saya aja, kalau Galungan itu selalu happy. Iya, toh? Emang ada? Itu istrinya Pak Nurianto. Iya. Ada Galungan, temannya Pak Haji dong. Aja, aja, pada. Aja. Titiang Dek Uli dan Interblock Cinema mengucapkan selamat Hari Raya Galungan dan Kuningan. Jahitan pindah. Ah, nonton drakor pindah. Dadah, Yudi, kami. Mulai, wes. Mau pulang dulu, ah. Aduh, nyamuk gedé. Teng, dalang, tang, teng, datang, teng, dalang, tang, teng, datang, teng, dalang, tang, teng, datang. Itu tetangga saya. Hah? Oh, istrinya. Ah, istrinya. Suaminya Pak Mulyanto. Oke, betul. Gua atur yang gitu. Takon orang nasi kali.